Ndikukhulumela abalungwini manje sofuna uxolisa mina. Angile. Perere. Kwenzeke ntoni kwankilo? Wanje? Hey. Khona ingxaki enzeke emsebenzini Perere. Yingxaki yantoni ke ukule? Kuthe kwabhubha amadoda ayi-20 phamperere. 20 yonke. 20 yonke Perere. Sho. Hayi. Yimanitsi lamadoda. Hey, masikizi la kwenzeke pha. Perere. Umlungu wenu uza kuthini ke xa kufika amadoda angaka ankile? 20 yonke. Perere udela mlungu. Yonke imizi etshelweyo pha. Uzayipha 2 million, 2 million, 2 million, 2 million, 2 million. Ngamnye ankile. By one. Wabuphi wena ke wankile? Betothenga ilunch Perere. Ilantshi. Hayi ankile, yebo usiphoseke imali wankile ulothenga ilantshi wena. Ufuna 2 million ngo. Hey, Perere. Hey. Hayi uyityisile itim ankile. Hayi. Hayi ndiphuxile shem. Hayi.